Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Imam Kurniawan Sila. Dan sudah bersama saya ada si kecil yang ganteng. Namanya Abang Zuran ya. Hari ini kita akan unboxing. Ini paket buat siapa? Buat abang? Buat Abang Zuran. Ini cuma ini udah ada yang gigit guys. Siapa yang gigit Bang Zuran? Ya. Siapa yang gigit? Abang Zuran gigit tadi ya. Baik, kita mau unboxing ini dulu ya. Ini ada paket buat Abang Zuran. Kira-kira apa ya? Ada belabang. Kira-kira apa nih Bang Zuran? Mana ada belabang? Mobil abang. Terus coba kita unboxing dulu lah. Kita buka dulu ya. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita buka dulu. Ini cukup tebal juga ya. Ini plastiknya. Ini belabang. Metil. Nah, ini buat Abang Zuran. Ini buat abang. What? Enggak, ini buat Abang Zuran semuanya ya. Wah, kira-kira apa nih Bang Zuran? Bukan lagi Bang. Ini belabang. Kira-kira apa ya? Ini belabang. Mobil. Masa soy? Wah, ada apa nih Bang? Ada yang warna merah nih Bang. Tuh. Mobil. Wah, benar kata Bang Zuran. Tuh, wah keren. Ini ada mobilnya tuh teman-teman. Tuh mobil. Nih buat Abang Zuran satu. Sini kan duduk. Nah, wah ada mobil lagi teman-teman tuh. Tuh keren mobilnya tuh teman-teman tuh. Wah, itu berapa tuh? Wah, ada lagi tuh keren mobilnya. Ini mobil balap tuh teman-teman. Ini namanya mobil balap. Abang Zuran lagi. Oh, keren. Disusun yang rapi. Ini keren juga nih teman-teman tuh mobil balap. Ini warnanya warna coklat gitu teman-teman tuh. Ini buat Abang Zuran lagi. Wah, masih ada teman-teman tuh. Keren mobilnya. Ini nomor 23. Ada Bang. Masih ada Bang. Duduk sana dulu. Masih banyak tuh Bang tuh.